Шан сумудок ицацехик groß. Manchmal ja heit runtergemischt. Na Wasser. Na bruch. Jo, aa scharf un blärmig Zeig halt. Un im Winter, do gibt's hauptsächlich Heu un Kerndl. Un e eher lauwarme Milch mit Wasser gemischt. Also ganz früher, do hab ich emol drei Zwerghasen gehabt. So en Grauer, Schlappohr, Schwarzen un en Weißen. Un die hab ich im Summer umeinander laufen lassen. Un uff die Nacht hab ich se halt widder eingefangen. Un Nachmittag waren se nimmer do. Do hab ich se noch e Nacht aa draußen gelassen. Nachher von Zeit zu Zeit waren se halt nachher alle weg. Halt, einmal is noch widder der Weiße vierer gekommen, aber dann war der emol fort, dann hab ich widder aufgehört. Dann, der Schulfreund hat jetzt do widder, hat der aa gehabt. Dann hab ich mir über en Aldi aa einen gekauft. Schwarz-weißen um 4 Mark. Un vom Mendel hint, das war e Weibi, der Schwarz-Weiße. Vom Mendel hint hab ich en brauner Has geschenkt gekriegt. Do hab ich noch widder angefangen. Ja, du musst da reinschauen.